Mae'n stori gyfarwydd. Da chi'n dair eisiau ffermio, ond mae bob tenantiaeth da chi'n chwilio amdano fo ar rhestr aros anferth at y beth. Mae'r ffermydd yn tueddu i fod yn llai. Da chi wedi hel celc, ond mae pris cyfartalog erwyodir amaethyddol yma yng Nghymru'n 8,500. Da chi yn barod i gymryd mwy o cyfrifoldeb a datblygu'ch busnes, ac ar ben hynny, falle bod chi eisiau'r sefydlogrwydd i ddechrau teulu. Ble ar y ddaear da chi'n troi? Un ateb ydy'r enghraifft yma ar ffarm Gwernant, Rhyd Lewis, ger Llandysul. Buon ni'n ymweld â Rhys Richards oedd newydd ddechrau ffermio ar y cyd gyda Nick Nichols a'i ddiweddar frawd David 5 mlynedd yn ôl. Mi ddaethon nhw at ei gilydd trwy gynllun mentro, cyswllt ffermio, sy'n paru tirfeddianwyr a newydd ddyfodiaid. O'n i'n was am blynydde nôl yn ardal Treddol, a wedyn o'n i'n gweld ddim gwmyn o ddyfodol fyna. Yeah. So wedyn is i allan wedyn i Zela Newydd, cynifio am 4 mis, a gweld lot o ffermydd fyna efo rhai shea farmers a hynna llall, a clywed amdano hwnna fyna gyntaf, wedyn dis i nôl fan hyn. A wedyn yn tad yn gyrfreth, oedd yn abod y teulu Nichols, a wedodd fi'n credu bod nhw'n edrych amdano rhywun, so is i gwrdd â nhw a fyna dechreuodd y cwbl wedyn nôl yn 2017. A fi wedi bod yma nawr ers 5 mlynedd. A ti'n gwybod, ti'n cael cyngor ynglyn â sut ti greu rhyw fath o template, rhyw fath o gytundeb. Siwr dath hwnna, pa mor hwydd oedd hynna? Wel, oedd cyswllt ffermio'n lot o help hwnna. Nhw'n neud yr template o bob peth efo neud y contract, achos partneriaeth ddim shea farming yma'r ddau bach o wahanol, un teb o beth, ond nhw'n neud y gwaith papur a helpu wneud pob peth yn legit, de. Ac hyd yma, mae'r incwm te wedi bod yn ddigonol i'r ddwy ochr. Ydy, na fe. Wel, ar y partneriaeth, ar ôl y 5 mlynedd, o'n i'n berchen hanner stoc, a wedyn ar diwedd y 5 mlynedd ges i gynnig rento'r ffarm, so wedyn brynon ni wedyn fi ar raig hanner arall o'r stoc, a wedyn y machinery i gyd wedyn. Dyn ni efo tenantiaeth am 5 mlynedd, so gobeithio gen i bach mwy, ond pwy oer, so sy'n gwybod beth sy'n gallu digwydd yn dyfodol, so trial wneud y gorau o'r 5 mlynedd na, gen i weld beth ddigwydd wedyn. So, Nick, what was the driving force that made you reach a decision to try and partner with somebody on your farm? My brother David and I had farmed and grown on here for 50 years. We got to the age of around 70 and realised we wanted a bit less work, less responsibility, didn't necessarily want to come in every day. And we heard of the venture scheme. And luckily we found Rhys. And did you find Rhys very quickly, and did you know that Rhys was the right person, really? That is a big thing. I think you've got to rub along. The personality has got to be right, and very luckily Rhys suited us very well. Everybody wins in this equation somehow? I think so, yes. And I can still come over and do odd jobs and keep my hand in it. But I think we've found a nice balance. He comes and asks me for advice when he needs it, and sometimes I give it to him when he doesn't. So it seems to work out okay. Ffarm arall sy'n dechrau ar y broses o ystyried ffermio ar y cyd ydy Oernant ger Aberteifi. Mae'r ffarm yn rhan o fusnes y cigydd Dewi James yn y dref, ac mae'r holl gynnyrch yn mynd i gyflenwi'r siop. Gyda Dilwyn James a'i nai Dafydd yn gofalu am y siop gig, mae angen i'r ffarm fod mewn dwylo diogel. Dwi'n bwrw mlaen a fi sy'n edrych ar ei ôl ar hyn o bryd. Dyw'r iechyd ddim fel dylai fe fod falle. Ac felly mae eisiau rhywun i ddeall roi'n bach o help i fi a wedyn. Na siwt i ni wedi dechrau ar meddwl cael yr siario y ffarmo. Ie, mae'n syniad addawol, ni we. Ac o chran chi, Dafydd, siwt i chi'n gweld pethau chithau mor gaeth i'r siop bwtcher i hun yn debyg? Wel, gan bod fi'n gweithio yn y siop yn ddyddiol, really, sy'n yr amser gyda fi edrych ar ôl ochr y ffarm a'i gweud y gwir, dim ochr y ffarmio yw yn delight i gweud y gwir, ddech chi ochr y cig. Ond dwi'n edrych i cael rhywun i gweithio ar ochr yma, i cadw'r ochr yma i fynd, achos mae rhaid cael hwn, achos mae fe'n mynd llaw yn llaw gyda'r busnes fel holl. Wel, mae hwnna'n ddiddorol iawn, achos chi sôn i bob pwrpas am beth ych chi'n gynhyrchu ar y ffarm. Dyna beth ych chi'n rhoi trwy'r siop, mae'n debyg i fe? Ie, mae'n hi, ie. Ffarm cynhyrchu cigeidron ac cigon i wedi bod. Pan yn ddiweddar nawr, ni wedi mewn i trial, achos bod Dafydd wedi twisto'n bach o mraich chi, i fagu moch. O, diw, ie. A siwt fath o berson byddwch chi'n lico weld ar eich tir eich hunain yn gyfrifol am eich anifeiliaid chi? Rwy'n fel fi hanner cam mlynedd nôl. Siwr iawn.
Reit, full of beans. Ie. A bob cymal, bob coes, popeth yn gweithio. Ie, ie. Wel, naturiol bod di leitag yn ei waith hwnna fe. Sy'n disgwyl i chi wybod y cyfan i ddechrau, ond rwy'n sy'n diddordeb yno fe, a os digon o diddordeb nag efe ddawydd o bennau. Felly, beth ydy'r gyfrinach i bartneriaeth ffermio ar y cyd da? Unrhyw un sy'n meddwl wneud rhywbeth fel hyn, mae rhaid chi gallu dod ymlaen efo'r ffarmwr, neu y ffarmwr yn gallu dod ymlaen efo rhywun fel fi, ynddo fe. Na beth sydd yn bwysig ar diwedd y dydd. Mae rhaid chi cymryd y risg. Oedd y risg i fi ddod lawr o ardal treddol i fan hyn, a dim syniad y fi pwy o'i nhw, neu ddim byd, a dwi wedi bod yn lwcus iawn. Mae'r teulu Nichols wedi bod yn dda iddo fi a Ffion o wraig, so just pob lwc i'n rhywun arall sydd yn meddwl wneud rhywbeth fel hyn a gweithio gen o'r un teip o lwc a be dwi wedi gael.